Next po. Guray lang, doktora. At ito kayo lolo na yung bag na bigat nyo. Naimbag na bigat mo, At apo, kayo, doktora. Sige, doktora. Damdaman ni nasakit pa ito sakit ko nga nagtugtugaw de jairwar, doktora. Ay, doktora, kaya't kumalangay baga ken into oden kanyam doktora taapay ngay dati assistant now ken nurse mau de jairwar kay bagbaga na mait nga anak kanong nga babalig nga maopera ditoy doktora. Gore ka lola niya itinagan nyo? Siyak ni agapito di magiba doktora dati record ko di tangay surat tatay di assistant now. So daytoy. Da kayo gayam ni Lolo Agapito di Magiba. Aywan, 85 doktora. years old kayo, Lolo. Aywan, doktora. Panawon pa ilang tigubat at dakaw, doktora. Anya iti problema, Lolo? Ke, umayak ko magaraw dagpa-opera, doktora. Ngamunay, ibagbagamay datay assistant now, di Jairwar. Nga, haanak ka na umabalay nga maoperaan bitaw, doktora. Kaapay nga, kinay. Tubang tanggi kayo itatan iti pasyentay, doktora. Di ka day tilantay, nga mangibaw bawal, kadagiti ospital, nga tumanggi, kadagiti pasyente, doktora. Marigrigat man, when no nabaknan. Agpaiso day tanunod, agpaiso. Apay ngay garaw, doktora. Tago na datay assistant daw, nga andak nga mabalay nga operaan ditoy. Gapo ka day ta, marigrigatak lang, apo doktora. Ay na, amaw, apo doktora. Nabayag nga panawan nga inyor orno nga datoy nga operasyon ka. Ay ako ray maan doktora. Dati na nanglako ak doktora iti may nga si bubukal nga baka tapnaw pagpa-operak doktora iso nga damot iti sangka basayt nga kwartak doktora para iti daytaw nga operasyon ka keno kas pangariga nagkurang doktora intugot ko pa yan dati nay alakan siya. Ado tinagyan na daytoy apo doktora nga pangnayon ka nga pangbayad para iti dato operasyon ka apo doktora. Ano nakas di Lolo, ngam ospital nga min daytoy para iti mata Lolo. Kadagidyahan nga makabasa, kadagidyahan nga makakita Lolo. Then agore ka man Lolo. Apay nga min nga kayo lang agpatugit. Nga,